Na wi'n gwybod mae dim ond dechrau mis Tachwedd yw i, a bod ni dim ond jyst i cael noson gyda ffowc mas o ffordd, ond mae rheini ohonoch chi sydd dda yn baratoi, fel una fan hyn, yn dechrau'n barod at Nadolig. Wel, mae rhaid dechrau fel y pwdin. Mae eisiau rhoi amser i ni i fytiwron, se, ti'n bo? Mae, fel i ni'n mynd yn hynach, ti'n gweld Sian i ni matiwro fwy. Gwedi de, gwedi. Adi. Y pwdin. A beth ni'n mynd i wneud heno, fel ti'n gweud yn barod. Sawl wythnos sy'n Nadolig? 7 neu 8 yna. Na, 7. Yna la wfon, o ti'n cofio? Fi'n gwybod. Fi'n prynu am bell i bresant. Mae'r recite hwn yn y llyfr cynta. Yr hen recipe dros gan mlwydd oed hwn. Una volume 1. Mae'r hwn. So mae da fi mewn man hyn nawr 12 ons o gwrens, 8 ons o sultanas a 8 ons o raisins. Right, so fel maen nhw, dim byd sydd wedi swgon a dim byd? Na, dim to. Dim to. Nawr, mae da fi fan hyn wedyn ni cherries. Mae eisiau byddu 4 ons o cherries. A 8 ons o sugar brown. Nawr, y molasses fi wedi prynu. Lli di dod i rwy sugar ti moyn. Ond mae hwn yn rhoi'r neud e mwy twyll, ti'n bod? Sy'n gwneud yn ei flasus, mae hwnna mwy melys na dim byd. Dwi'n just neud e'n fwy twyll. Na, dwi ddim. Fan hyn wedyn ni mae da fi hanner pawn o frwsian bara. Llwch chi ddod i frwsian bara brown neu gwyn. Bynnag i chi mofyn. Mae da fi fan hyn wedyn ni 6 ons o gan codi. So sy'n lot o gan yna fe, twel, yse? Na, cos mae ffrwythau gyd wedyn, twel, yn dwi. A wedyn ni, mae da fi fan hyn, beth i 4 ons o ground almonds. Right. A mae fan hyn, tyma bach o bicab i helpu fe godi, achos mae'n drwm yn dwi. A nutmeg. Mi eisiau bowlen tipyn o seid i wneud hwn, neu fyd o seid ti'n bo? Mixed spice. A sy'n byd yn well na wneud e mewn hen fowlen. Tyma bowlen mam oedd o'n. Traddodiad yno fe, fe? Traddodiad. Nawr ten. Fan hyn wedyn ni carrots. Oedd hwnna'n rhywbeth cyffredin da ni? Wel, ti'n bod fi riod, oedd mam wastad yn dod i carrots mewn pwdin. O ie, achos ti'n cael tisian garot, wrth gwrs i ti'n gwybod. Wedyn ni, mae fan hyn da ni wedyn ni, yr prunes, sy'n ti'n barod i fita, ti'n bod, a dim cerrig yn dyn o gwbl. Ond yr unig beth extra fi'n dod i yn hwn nawr, sydd ddim yn yr recite, yw'r apricots yma sy'n barod i fita eto, ti'n gweld? Reina ffein i fynd. So na hwnna blein i nawr. Nyn ni lawr i fan hyn nawr, a'r rind, a'r crôn, yr orange, a'r lemon. A un fach hwnna. A mae grytwch yr afal neu torwch y lan, pacha becso am y lliw, werth fydd wedi newid i liw, anyway. A dim ond am y pilchaeth, ti'n gallu rhoi y pilyn arno fe? High fibre fe. High fibre, rhaid ti ddim o hwnna. Yn ganol popeth high fibre. A'n lle dod i vanilla, fi'n dod i tyma bach o almond, a'r almond pur prynwch, pacha prynu'r synthetic. O, mae'n i ofstan bach. Cad yn ôl, sydd yr orange yn ei gwasgwch i ened yma, sy'n nhw. Nawr ten. Wedi disgyn wers da ti oranges. Cris velvet, so ti'n neud dim lles iddo fe? Na, twel, a mae'r velvet na dy ti eno nawr. O, gweitha ti, peth dwytha sy'n maes a splash. Wedi bod fan hyn o blaen. Right, so na hwnna. Ti wedi cwpla hwnna lle ddyn ôl? Na, lle ddyn ôl nawr, mewn i hwnna to. Mae hanner pawn o fenyn wedi toddi. A mae 4 wi wedi bwn o lan, right? Ar diwedd i gyd. Wel, o'n i'n meddwl pryd hwnna mynd i fe mewn. O'n i'n meddwl bod wedi dechrau colli arni fan hyn. Hanner peint o frandy. Hotel fach gyfan wy'n y lai. Allwch chi ddod i, stout o'n dod i blynydde nôl efo, ti'n bod? Nawr ten, reit, dod i hwnna nawr, draw myna. Reit, cymysgwch hwnna i gyd nawr. A gadewch e dros nos. Mi eisiau nerth. Sdim rhyfedd bod nhw'n cael fwy nag un i helpu i styro. Achos mi eisiau lot o nerth i wneud hwn, yse? Ti di troi hwnna. Troi hwnna, reit. Da fi as i am styro erioed ma ni. Gadewch e dros nos, ac wedyn ni, mae fe'n barod wedyn ni i fi mewn i'r basnes. Na, allwch chi wneud unrhyw seis. Na fe. Na ti di... Odw, wedi wneud... Odw, wedi wneud yn ddymuniad. Na, chi'n gweld na'r agwaniaeth yn hwn. Be ti wedi wneud i'r basin? Mach o fenyn yna fe? Ie, mach o fenyn yn y basin, lle bod fe'n stico, reit? Reit. Ac wedyn ni, dodwch ar i benne nawr, da ni'n gael gweld nawr, bach o greaseproof paper neu parchment neu papur menyn, rhywbeth sy'n sam arno fe. Ie. Chwen ni tym bach o ffoil, a dodwch plit fyna, os ys dwi'n codi lan wedyn ni, mae lle expando.
Mae'na fel lastig gwest ar bar y drwsys. Dwi'n fi, ti'n bod? Nawr te, trowch hwnna row nawr yn deit. Ie. Ar hwnna. Ie. A wedyn ni... O, mae'n off. Mewn Wedi colli'r brandy. Mewn tin. Ie. A dŵr berw. Right? A wedyn ni cyfrwch hwnna i gyd. Mae papur yn le da fi. Cyfrwch hwnna. Mawr wedyn dros i Pishin benne, mawr fe? dros i benne. Mewn i'r ffwrn nawr am 5 awr. 125 Celsius, gas 2. Sio ti'n gwybod bod wedi wneud? Sgyweren mewn... Ti'n ysgyweren, bydda fe'n lib yn dy mas fer. Bydd e'n barod mewn 5 awr. Right. Wech wythnos i di mercher yn sta. Wych wythnos. Nadolig, wech wythnos. Mae gwynt anesthetig fan hyn. O siarad y ti, Martel, hanner pwynt o branni mewn bwff. Fi'n mynd mas na rwy'n ddyrnod yn bod. Dwi'n gweud nhw'n talu di fe mas na. Digon i droi lligau'r fachan fan hyn. Heit, ma ni de. Ta fi a Siencyn draw. Oedd lot o waith ar dy grog di, achos o lot o wrinkles a phethau gyda nhw gael mewn yn didi, ti'n ma. Doedd hineb hwnna'n dangos. Mae pob wrinkle yn dangos eith hineb. Ond wedi cymryd blynyddoedd, medden nhw. Ma ni te. Chi'n gweld na wedi gwneud pwdins bach hefyd, gyda'r un mawr. So gwedi na bod ti'n moyn rhoi present i rwy'n rhaid? Ie, reit. Dydwch chi mewn rhoi bapur bach terts fel yna. Yn y basin. Basin. Ie, ac wedyn ni, dydwch un bach o rein. Rown wedyn ni, fel mae fe'n edrych fel present bach nadolig. O, mae'n beautiful yn dweud. O, na pan yn gofyn cwestiynau. O, reit. Trick a trade yw na. O, reit. Oi, ti'n licio pwdin yn o'r medde ti? Fi'n chos leisio fach yn o'r. Reit. Nawnau ti na. Un fach. Nawnau ti na. Mae'r fenyw yn gwybod fel si... Yn union mynd at wendid dyn. Ti'n gweud am Rhett Butler a Scarlett O'Hara, beth oedd enw'r fenyw na to ysgrifennodd y llyfr? Margaret Mitchell. Margaret Mitchell, cael ei phen blwyddyn, ydi? Mae 96 seid i para. Jew, mae tipyn iau na ti, de? Achos mae'n ben blwyddyn ar o'i nobl. O, ei! Mae'n un O, 39 eto. Wedi ti gwyni fe? O. Ffordd arall na ti. Wel, una fach. Os hwnna leiter a Taiwan? Wel, teddy bear, mae ni blant ma'n angen, forever friends. Wel na, oedd hi'n amser ar fel, ti'n modd, y pethau, oedd y... Un ar ugen. Oedd y llanw yn dechrau newid yn y desert pryd ni, oedd yr omel yn cael trwbl. Oedd y napkins mas ar ewl y munud yn yma. E ti'n gweld hwnna fyna, ti o'r teddy bear? Fi'n gweld, ie. Oedd yr un flwyddyn ar omel yn y desert yn erbyn y desert rats. Oedd mam yn trial y gorau gyda bob cywin oedd na. Wel, beth ti'n mynd i wneud am 39. 39, unwaith eto. Fi am gredwr mawr, os ych chi'n gyfforddus a rwy oedran, sticwch. A'r peth yw, bod ti'n hyneiddio'n ddan, fe meddwl am dinan fel potel o port yn hytrach na twmpyn o gaws. Gwella'n lle mynd off. Os ych chi'n gwenu, mae llai o fysls yn cael ei defnyddio pan chi'n gwenu na pan chi'n ffrwm. Farod, mae'r gwynt yn dod, mae'r gwynt a fi. O, na fe de. Pen blwydd apus i fi, oi.